Hello guys, joto Tripura sarono phung kaham tai lam sokpiro ketal video tabuk phai sokai jaga hoku tisa thung noklawo tinini salmari ingkha 27 November 2025 tinini salmari wo Agartala kaisa kotor khayai bubagrani tuidulum bai kaisa songsajak notice ni kaisa jotono chini Tripura saro kuthum lainai o jagao tabuk hoku tisa nasimeng gobangma malkhung rok thangka tei kwbangma lukurok lamri tongo tabok chini Tripura hasteni kwrung thaini chini aguli o thangi manjaknai bubagrani o ringjakmani kaisa kotor kaisa somabesh hai luku kuthum pandao ingka chini hoku tisani bo kwbangma gari no tabok lamrikha Agartalawo ingka tei kaisa tongko tabok bus gari bai bo tabok lamrinai Tirini o program aguliwo je songsajagoi tongmani obo ongkha chini Tripura sani bagoi belai kheno nangkukmani program bubagrani thanchani mariwo logirinani bagoi tabo hoku tisa amchaini takhuktei bukuk song bus gari wo janija thainawi achuklai tongo tirini o program ongkha one notice thancha eba unity belai kheno kotor khai kaisa program songsajagoi tongo agulini astabol moidano oro lamrinani bagoi tabo jotono pal baksa thancha kai phailekya Guys, bus gari punghangke teruk lamrinai tabo hoku tisa thungnokhlani aguli thanan bagai emne ngangke puin tongo tabok joto malkhungono bubagrani bana khachijak abo haikena lamri tongo tabok aguliwo bisingo to motamoti joto pungbai kha gari lamri tongo tabok pai thago bus gari tabok borok pungya kho aban bagai o jagan kutulia kho borok pungmani logo no bobo lamri sinai guys tai khungsa bus sok pai kya Baso habai tabok borok asugui paikha tabok ngangke dui baki atta tamai tongo tabok no hoku tisa thungnokhlani teruk lamri sinai aguli thanan bagai Finally lamri khatabo hoku tisa thungnokhlani teruk jotoni se last gari puilao to kwbang mano gari thangka tinini o luku kuthum pandao hajar borok chini Tripura hasteni kwrung thaini lukurok jotono phai manjaknai chini hoku tisani je gari thamani haike kwbangma amchaini kwbangma elakani no oba haike no gari thangui tongo ang khalam ma thanglia nangoi sitkai ne bagui lai mu thanani ang na omma tapon bkhabai le tongo tongo na logo tong dipan nai tongnai ang bo pasing pan nai ya tham dukha orang ngangke tabuk se banar khasilaiku iko yang ngangke ready ayang kulubu ready teruk lamrene berbo dei thang dong ta mani